Ez tenê biyom vesan. Çay bi bicika borî. Tu çi wazenay? Torê çi biyarî? Ez vesan nûn. Ama büyün tesan. Eke şikine qewa ve aw kerana rind beno. Ez serî biyarî. Wey suwar be. Heqre ji bo. Xerama, çi to derê, çi wazena? Ez ji qewa bi awka jûkê çay bi bicika wazenim. Tron ise ez biyarî. Mıvat nikahane. Ti kodî de nîsena ro? Ez bağcûn de nîsenûn ro. Tu kam ji zadê nîsenayî ro? Ez avcıyan de nîsenan ro. Sima çend wa aw birayê? Ma çar waw birayê me. Di çenê, di lacekê. Ti kamcı pîzê wa? Ez pîzê û siftenûm. Nuxuriyê per oynanûm. Ti çend serreya? Ez dest û hêj serreyûm. Serrê cênikum wanî pers ne benê? Ça persme be ez desine serriye. Tu sınıfê çendin deray? Ez sınıfı deyin dero. Matı? Ez nêvê qeyît bûyum. Sınıfê siften derim. Uş, kudi me herê? Urze şime? Vakilê, hesap anay.